Aina full respect ta Chemcha na kaurabanina Chemcha na su aibu yam nungsina yam bungcha na kaubiu ko. Ngasi nangna langthokliba khudose aigi punsi sida amuktang oirabasu phangjarabadi khanduna lining oijaribane. Mabu aigi oidaba yade haiba wakhaldudi ai kaisu khandeda. Aduga Chemcha na nusiramani haiba wakhaldusu ai khandeda. Namana sumatam hinigidawredenne pakhatpana lorbane. Khoi ma sisu Abung dujung hai ro khoi mana. Khoi ne sakra thiusida pakhalira. Adui na te da sir. Nang matang da mi ga khanaba yaw ma le ne. Nang mun pa ko era braba. Koi di sir. Oi! Matung manau nangna mainau bi maram da adugum wa me hairaba. Irik aina kaidarokyo.